привет! С нами снова Альберт и эй, с нами, с вами. Чэ, короче, сахалыы саҥарар эппит. Всем фуд привет! Эһигини кытта Альберт и вы на канале Кому за зо. Так, как и обещал диэххэ, бүгүн астыыбыт лепешка с луком. Так, онно биһиэхэ наада бурдук, по соотношению көрүөхпүт, зеленый лук, икки сымыыт, сыр уонна кефир. Так, бу сыырбыт бачча. Сыырбыт төһө болохтаатай, мама? 78 грамм сыр сөп. Уонна мас арыыта маннык. Короче, лук кырбыыргытыгар капюшоннаах таҥас булаҕыт уонна көстүрүүлэ хаппаҕын булаҕыт. Ытыыр дьоннорго ити кыра лайфхак, интернекка да баара олор. Дьэ уонна луккутун кырбаабытынан бараҕыт. Оо, үчүгэй да үчүгэй. Бу, конечно, муннум арыый улахан буолан Когда мэһэйдиир, но ничего страшного. Ну ничего страшного. Тау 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 тау. Тау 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 тау. Тау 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 тау. Тау. Ну ничего страшного. Манна кырдыбыт луоппутун. Вот. Үчүгэй да үчүгэй. Киһи хараҕа ытаабат. Космонавт курдук идеал маннык. Так, чэ эрэ, барытын бэлэмнээтибит. Начинаем этот, чэ, короче, аҕалаатыбыт. 205 грамм кефирбытын кутабыт биир иһиккэ. Оп. Манна аҕыйах миллиграмм хаалла, ничего страшного. Так, онно кутабыт сода. Бу столовай ложка аҥаарын, столовай ложка чайный, столовай ложка чайный. 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5, 10, 5 утра. Так, онно кутабыт чайная ложка аҥаарын сода. Вот. Так. Туус, бу туус. Сода буолбатах. Эмиэ чайнай ложка аҥаарын туус кутабыт, солим, перчим. Так, бу сыырбыт, теркаламмыт сыр, теркалыахтааххыт маны. Так, эмиэ кутан кэбиһэбит. Оп. Онон чуйбаатык барытын куттубут. Уонна Кыратык ытыйабыт бу ытык. Так, вот. Маннык однороднай масса гына ытыйдыбыт. Туспут, суодабыт, маннык барыта бииргэ буккуллан пропиткаланарын иҥэрин гына. Так, ол үрдүгэр бу баарын үчүгэй баатык ытаабакка кырбаабыт луукпутун кутабыт. Лук. Аспыт аата лепешка с луком диэн. Ол иһин обязательно луктуубут. Эп, эмиэ ытыйдыбыт. Олох бу ытыйан иһэбит. Тоҕо диэтэххэ барыта пропиткаланан иһиэхтээх манна. Иҥэн. Сахалыы эттэххинэ. Вот. Так, дьэ. Так, дьэ. Чуйбаатык ытыйдыбыт. Аны икки сымыыт ылабыт. Маны бүтүннүү укпаппыт сымыыппытын. Маама этэрин курдук. Адьатан баран биирдэ. Билэбин! Адьатан баран биирдэ кутаҕын. Хоп. Икки сымыыппытын эмиэ адьатан. Вот. О! Ладно, и так сойдет. Кэм буолуо эмиэ бардын түһэрэн таһааран. Дьэ, уонна эмиэ ытыйан кэбиһэбит. Почасовой күнү кытта бииргэ эрийэбит. Так, аны билигин икки столовай ложка мас арыытын кутабыт. Онно иккис ой ложка. Вот. Дьэ, маны эмиэ ытыйан кэбиһэбит па солнце күнү кытта эргийэн. Вот, оо, үчүгэй да үчүгэй масса буолла. Блин, буһарар этаппытыгар чугаһаатыбыт. Красотень аһылык буһарыахпыт. Так, дьэ, билигин чиэстэбитин оҥоробут. Бурдук ылабыт. Манна туох да ол миллиграмм, миллилитр иһин диэн наадата суох. Манна хойуу буолуор дылы бурдукпутун эбэбэбит чиэстэ оҥоробут. Туллубутун манна булан кэтэрдэбит. Оп, буллубут. Умеете, могете просто. Це, короче, хойуннаҕына ложканнан буккуйаҕыт. Маннык. Оп, кэтэрдибит. Дьэ, чэстэбит ким хойдон эрэр. Буккуйабыт. Билин бурдукпутун өссө ириэхпит, өссө хойуннарыахпыт. Чиэстэбит Так, бу курдук буолла. Дьэ, хойуннардыбыт. Билигин бурдукпутун остуолга сыстыбатын гына чугатык маннык кутабыт. Эмиэ э против часовой, по часовой. Дьэ, тиэстэбитин. Баба. Вот такие вот дела. Дьэ, чуйбатык буккуйабыт. Барыта лук равномерно барытыгар тиэстэҕэ барытыгар барарын курдук. Оп. Маннык оп. Барытын чуй баатык мускуйа мускуйан кэбиһэбит. Бу үчүгэй диэн түргэн тараҕан улахан семьяҕа иһин тотоойу уонна минньигэс. Маны сүөгэйдии-сүөгэйдии, арылыы-арылыы бэйэтин эрэ сии олоруохха сөп, күнү быһа да иһиэххэ сөп. Биһээ туора торуойдаах иһин иһиэххэ диэн мииннээх диэн буолбатах, бэйэтин сии-сии олоруохха сөп. Түөрт, түөрт гына аҥаардыыбыт. Ол аата таайбыкка курдук түөрт лэппиэскэ тахсар. Вот это поворот! Бу биир тиэстэбититтэн. Хоп. Маннык Уйбаатык аҥаарданар. Вот. Первая лепешка. Так, бурдуктуу түһэбит. Илиибитин эмиэ иккис лэппиэскэбит. Үһүс лэппиэскэбит. Маннык түгүнүтэн биэрэҕит үчүгэйдик. Хоп. Дьэ уонна бу төрдүс лэппиэскэбит эмиэ маннык чуйбаатык эрийэбит. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Маннык чуйбаатык табыллар. Маннык. Чэ, будем жарить. Так, будем жарить диэн арый ыксаабыппын. Сиэстэбит. Ээ, лэппиэскэбит бүтэлик эбит. Маннык гыныахтаахпыт, бөлүөктүөхтээхпит бу өссө. Түгүрүктүү уган кэһиэхпитин. Мээчик курдук. Маннык лэппиэскэ форматын биэриэхтээхпит. Так, бурдук көрөн биэриэххэ. Түгэрэн биэрэбит. Бөлүөкпүтүн наһаа ыстыбатын гына. Оп. Түгүрүк үчүгэй баай форма оҥоробут уонна. Маннык Батик бүлүктээн бүлүктээн кэбиһэбит. Бу туоххут размера буоллаҕына бэйэҕит туоххут миискэҕит жарылыыр иһиккит көстүрүүлэҕит размерынан оҥоро сатыыгыт. Аны баппакка иһин хордуоҕа. Вот маннык. Вот чуйбаа түгүрүк буолан эрэр. Мин көстүрүүлэбэр ровно сөптөөх размер буолаары гынна. 2000 years later. Так, күндү доҕоттор, түөрт лэппиэскэбит бэлэм буолла. Дьэ, билигин наконец-то жарилыыбыт. Так, буһарарбытыгар растительнай мас арыытын ылабыт. Уонна тэһин прилично кутабыт. Бу туохпут этэй? Лэппиэскэбит сөтүөлүүрүн курдук. Барыга кэлэн сөтүөлүү түһүөн наада. Мин гаспытын холбуут. Оп, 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 оп. Аны мантыкабыт. Тэрилэлэр, базалыста. Сложна, непонятно. Үлэлиир этин дии. Гааһа баар. Ок кэллэ. Так. Ай, гаспыт бүтэн хаалбыт тутуйда. Хамый наадалаах кэмҥэ кэлэн баран. Мантыкабыт арахсан турар. Ол холлоон турар. Дьэ, оп. Үлэлии сатыыр даҕаны үлэлээбэттэр. Дьэ, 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 һуу, үлэлээтэ. Easy. Съемкабыт бүтэ сыста дии. Лэппиэскэбит буспакка буола сыста. Потом үлэлээтэ. Спасибо. Дьэ, уонна сылыйарын Чөй баатык күүтэбит. Кулинарнай блокпутун салҕыыбыт. Бу кыра специально. Чиэстэ хаалларбытым, сылыйбытын уоҕун билээрэбит. Хоп. Көрүөххэ. Кыратык сылыйаары гыммыт быһылаах. Өссө кыратык күүтэ түһүөххэйиҥ, доҕоттор. Так, арыыбыт итийдэ. Дьэ, поехали! Первый пошел. Үчүгэй баайтык уурабыт. Столовай ложканан уонна маннык арыы кутан биэрэ турабыт. Почасовой эмиэ эппитим курдук маннык эргитэ турабыт. Маннык арыы, итии арыыны кутан биэрэ турабыт. Туохпут лэппиэскэбит халыҥа где-то сантиметры кыайар кыайбат буолар. Маннык эргитэ-эргитэбит, турабыт по часовой, по солнцу. Вот. Так, маннык эргитэбит. Мас лаппаахылабыт. Уонна анаан чуй баатик бараммыт. Оп, аккуратно эргиттибит. Вот, дьэһин биир өттө кыратык буспут. Маннык эмиэ эргитэбит. Итии арыыннан маннык эмиэ үрдүгэр кута турабыт. Эргитэ-эргитэбит сразу. Оп. Итии арыы үрдүгэр эмиэ киирэн буһа турар. Оччоҕуна как бы икки өттүттэн сразу буһа турар буолар. Үллэн тахсыбат иһин биир өттүтэ. Ото биир өттө били шариктар буолан таххааччылар дии. Кыраһыабайа оһуохпаайы курдук. Маннык арыы кута турдаххына шариктар тахсан кэлбэттэр. Так, дьэ өссө биир өттүгэр эргитэбит. Биир өттүн көрүөххэ. Оо, үчүгэй баай буолбут. Үчүгэй баайтык эргитэн кэбиһиэххэ чоҕуна. Вот. Бүттэ, уже буста. Дьэ. Мин эмиэ часовой эргитэ турабыт. Кыратык арыы кутан ылалабыт. Дьэ. Хайа сыта кэлэр да уу, күндү доҕоттор. Сытан ырык минньигэс олох. Бурдугу кытта лук ыһаарылана турара ууннар үчүгэй минньигэс сыта. Билигин бу халгын соседтар диэки бара турар, соседтар сүүрэн кэлэллэр ол билигин. Альберт, тугу баһара тураҕыный? Сосед бааны мунньан эрэр быһалаах. Дьэ эрэ көрүөххэ эрэ үчүгэй баайдык, бытты да буста буолуо. Оп, чуть-чуть надо. Так, буһан эрэр. Манна үчүгэй баай тарелкабытын бэлэмнэниэххэ. Манна батар ини. Хоп, батар эбит. Уонна манна барытын таһаараммыт, ууран иһиэхпит. Өссө биирдэргитэн көрүөххэ. Э, арыйа. Во, буспут чэ эрэ. Көрүҥ эрэ, во. Вот она! Все, бухарский. Таһаардым маны. Первый. Первый готов. Дьэ, аны үс хаалла. Атын эмиэ чуй-баатык Так, маннык эмиэ эргитэ-эргитэбит. Кута турабыт, бу оргуйа турар уубут көрдүгүт да тоҕо эргитэбитий диэн фасон тоҕо диэтэххинэ ас эмиэ энергетикалаах, ол иһин бу күн энергетиката аска иҥнин диэммит, биһиэхэ күүс эптин диэммит эргитэбит. A few moments later. Так, доҕоттор, дьэ, Лууктаах лэппиэскэбит буста, итии да итии. Маны эмиэ таах пицца курдук быһан кэбиһэҕин. Торт курдук. Абытай, абытай. Быстыбыт. Но үчүгэй баҕайы сыт кэлэр. Сымнаҕас баайтык быһыллар. Бу маннык буолла. Эрэ көрүҥ эрэ. Бу луктара чэһи дьаллар. Сөтүөлэттибит арыыга билигин сүөгэйгэ сөтүөлэтэбит. Колобок сказкатын курдук. Мм, киһи күнү баны барытын сиирим буола билин олорорум. Ынырык минньигэс. Дьэ күндү доҕоттор, маннык астанаҥҥыт луктаах лэппиэскэтэ буһаранаҥҥыт Сиэн иһин, көрөргүт иһин улахан махтал, подпискаҕытын умнумаҥ, комментарий умнумаҥ, лайк умнумаҥ. Барыгытыгар махтал, приятного аппетита, покаларыҥ!